Бэҕэһээ Красноярскай куоратыгар ыытыллар Ярыгин аатынан норуоттар икки ардыларынааҕы Голден Гран-при турнирыгар кыттар Саха сирин тустууктара ыйааһын аастылар. Сиһилии Степан Посельскай материалтан. Ярыгин аатынан норуоттар икки ардыларынааҕы турнир маҥнайгы күнүгэр көбүөргэ 57 киилэлээх уолаттар тахсыахтара. Саха сирэ буоларын курдук кыра ыйааһыҥҥа күүстээх састааптаах команданы аҕалла. Россия аатыттан республика чиэһин көмүскүүр 9 бөҕөс. Олор истэригэр лидердар, аан дойду икки чемпиона Виктор Лебедев, дойду чемпионатын призердара Виктор Рассадин уонна Ариан Тютрин, ону тэҥэ биллэр-көстөр бөҕөстөрбүт Ньургун Скрябин, Владислав Петров, Степан Саркомов, Дмитрий Аксенов, Егор Дмитриев, Эдуард Григорьев. Москваттан Михаил Иванов киирсиэҕэ, Белоруссияттан 2014 сыллаах аан дойду чемпионатын призера Владислав Андреев уонна Таджикистантан былырыыҥҥы Ярыгин турнирын боруонса мэтээлин хаһаайына Николай Ноев. Это самый интересный вес мне весовой категории 57 килограмм, что после неудачного выступления Лебедева в чемпионате мира вопрос становился, что кто же лучше. Поэтому отбор 57 килограммов мы даже пустили всех желающих и всех, которые были пятерки, шестерки, восьмерки России. Көҥүл тустуу күрэхтэһиилэрин халандаарыгар кэккэ уларыйыылар киирэннэр 2015 сылга Европа чемпионата буолбат, ол эрэн аан маҥнайгытын Европа оонньуулара диэн улахан түһүлгэ ыытыллыа. Я бы сказал, я даже до начала турнира тоже говорил, и сейчас тоже скажу, тот, кто выиграет этот Ярыгинский, можно его смело считать чемпионом мира, потому что тут всего лишь не хватает Хинчигашвили, наверное, грузина сильного, вот корейца чемпиона мира, ну и иранца, Рахими. Вот троих не хватает сильных, все остальные тут есть. 57 киилэлээхтэргэ сүрүн утарсыыны биһиги уолаттарбытыгар буоларын курдук Дагестан бөҕөстөрө, аан дойду чемпионатын призера Нариман Исрапилов, Ярыгин турнирын кыайыылааҕа Артем Гебеков, Тува баатыра, Россия иккис призера Амак Сүрүн, Японияттан Олимпиада призера Шиничи Юмото, Америка, Монголия, Казахстан уонна да атын күүстээх командалар бастыҥ бөҕөстөрө оҥоруохтара. Степан Посельскай, Радомир Томскай, Саха телевидениета, Красноярск. Оттон бүгүн 57 уонна 74 килэ ыйааһыҥҥа бөҕөстөр көбүөргэ таҕыстылар, биһиги болҕомтобутун ордук кыра ыйааһын тардар. Ол курдук 57 киилэҕэ Саха сириттэн 13 уол тустар. Бөҕөстөрбүт бастакы эргиири аастылар, аллара бөлөххө Виктор Рассадин, Николай Ноев, Дмитрий Аксенов, Михаил Иванов, Николай Хлопков кыайыыны сурундулар. Онтон Эдуард Григорьев, Егор Дмитриев бэйэбит уолаттарбытыгар хоттордулар. Онна Ариан Тютрин Зелимхан Абакаровка 3-5 ахсаанынан сабырыйтарда. Сотору кэминэн көбүөргэ үөһээ сетка уолаттара тахсыахтара, манна Виктор Лебедев, Нюргун Скрябин, Степан Саркомов, Владислав Андреев бааллар. Маны сэргэ Олимпиада призера Шиничи Юмото, Белекто Юшеев, Азамат Тускаев, Асадулла Лачинов, Базар Жалсапов курдук күүстээх бөҕөстөр утары тахсыахтара. Спортивный суруналыыс Николай Бестинов сытыы хапсыһыылары Саха радиотын долгунугар быһа эфиргэ тахсан кэпсиир. Онтон НВК онлайн порталга эмиэ быһа эфиргэ үс көбүөрү тэҥинэн көрүөххүтүн сөп.